Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitabut Taharati. Bermula ini itu suatu kitab tentang menerangkan taharah. Al-miyahul lati yadudu biha tahiru sab'u miyahin. Bermula segala air, allati yang boleh dengannya air, boleh bersuci, itu tujuh segala air. Ma'us sama'i, dan bermula yang pertama itu air langit. Wa ma'ul bahri, dan bermula yang kedua itu air laut. Wa ma'un nahri, dan bermula yang ketiga itu air sungai. Wa ma'ul bi'ri, dan bermula yang keempat itu air sumur. Wa ma'ul ain, dan bermula yang kelima itu air mata air. Wa ma'us salji, dan bermula yang keenam itu air salju. Wa ma'ul baradi, dan bermula yang ketujuh itu air embun. Summal miyahu ala arba'ati aqsamin. Kemudian bermula segala air itu sabit ke ateueh peuet pembahagian. Tahirun. Surah, surah. Jadi, lé Teungku Musaneh bak kitab nyoe geupeutrang, geupeujeulaih masalah taharah. Adak nyoe taharah kon ka meusangkot ngon ie. Pakon jiteuka ilée taharah, pakon hana teuka ilée syarat-syarat taharah? Sebab nyoe. Adak inoe kon alat untuk beusuci. Jikalau jipeuawai syarat-syarat taharah, nyang mampu tanyoe meusuci. Maka jih, jipeuawai lé taharah. Nyang baru tu syarat-syarat taharah. Dan ie nyang jeuet tanyoe meusuci nyan, nyan na tujoh. Na tujoh. Nyang phon na kheueh ie ujeuen, nyang keudua ie laôt, nyang keulhèe ie krueng, nyang keupeuet ie mon, nyang keulimong ie mata air, dan nyang keunam ie salju, dan nyang keutujoh ie embun. Nyang keunan ie nyang na lam bumoe nyoe, cukup, nyang jeuet geutanyoe beusuci. Cukup, cukup. Iskal, iskal. Bismillahirrahmanirrahim. Sab'u keupeue ta-i'rab? Sab'u keu khabar. Toh mubtada jih? Mubtada jih al-miyahu. Peue nyang geukheun mubtada? Al-mubtada'u wal ismu anil awamil lafziyah. Padub boh amil lafziyah? Pas. Kemudian yajuzu, apakah fi'il madi, fi'il mudhari'? Fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' madhi jih peue? Jawaza. Jawaza. Kemudian ma'u sama'i. Sama'i keupeue ta-i'rab? Mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih. Coba di-i'rab. Ma'u keu khabar, hukum khabar marfu, alamat rafa dhammah nyang zahir pada akhirnya. Mubtada telah dibuangkan karena tak dinilai. Iya. Ma'u keu mudhaf, sama'u keu mudhaf ilaih, hukum mudhaf ilaih majrur mudhaf. Alamat jar. Alamat jar kasrah nyang zahir pada akhirnya. Pakon kasrah alamat jar ni? Hah? Pakon kasrah alamat jar? Karena kalinya. Nah, nyoe pertanyaan kedua. Bagi rafa ada empat tanda. Bagi nasab ada lima tanda. Bagi jar padub boh tanda jih? Bagi jar padub boh tanda? Sabit bagi khafad, khafad itu. Sabit bagi khafad ada pas. Ci Teungku boh makna bak yajuzu biha tathiru. Yang boleh dengannya air oleh bersuci. Yang boleh dengannya air oleh bersuci. Bersuci. Meunyoe andai saja geutuléh yajuzu tathiru biha, nyan kiban makna? Oleh suci. Oleh suci. Berarti boleh oleh suci dengannya air. Ka, tadi na. Sambung ju bacut teuk ukeue, ma'us sama'i wa ma'ul bahri wa ma'un nahri wa ma'ul bi'ri wa ma'ul aini wa ma'us salji wa ma'ul baradi. Inan geuataf ngon waw. Waw adalah huruf Ilat. Hah? Ilat. Huruf ilat. Huruf apa cit? Ataf. Huruf ataf. Teulat meurumpok ilham. Ka. Watée geuataf ngon waw, berarti nyang tujoh boh nyoe adalah jumlah daripada ie untuk meusuci. Nyoe geuh nyan. Meunyoe nyoe lagée nyan. Pakiban tamuphom meusuci ngon tujoh boh ie nyoe? Peu kheueh meunyoe hana ie ujeuen barô mita ie laôt? Atawa peu kheueh meusaho, tapeusaho bacut-bacut ie laôt, bacut ie ujeuen, bacut? Atawa na surah laén? Oh. Tanyong bak lôn, tanyong bak lôn. Ah, pertanyaan ni. Ah. Ni tanyong kiban. Muphom surah ni. Ka, ka, ka tateupeue tujoh boh nyoe adalah ie untuk meusuci, nyang boleh untuk meusuci. Kiban cara jih? Watée geuataf ngon waw, berarti nyan jumlah alat untuk bersuci. Ya. Ha, kumpulan, ha? Kumpulan. Peu kheueh ilée tamita saboh-saboh, barô tamita nyang laén, sabab nyang geuseubut pun ie ujeuen. Kon nyan. Pakiban cit? Toe-toe nyang mumpok, toe-toe nyang mangat. Toe-toe nyang mumpok, toe-toe nyang mangat. Berarti galak-galak tanyoe. Cit nyoe, ayo. Kon cit galak-galak tanyoe. Masa galak-galak tanyoe. Karena tanyoe tatu kan hana. Nampak Datuk Satu nyoe kon nyan. Nyan keuh, ka beutôi ya. Hana salju tanyoe. Nyang lôn tanyong, peu kheueh, inoe meutuléh kon as-sama'u ilée. Berarti i ujeuen phon. Meunyoe hana ujeuen, baru mita i laôt. Oke ya? Oh, aju. Jika tuléh lagèe nyan, bukan kitab. Oh, jika meutuléh lagèe nyan lagèe kitab. Meunyoe ka meutuléh lagèe nyan, berarti ka hana teuma peugah lé. Ya. Berarti nyoe hana teuma peugah lé, ka keu jih nyan. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.